Hazle señas Sí, a ver estoy si haciendo nos ve. señas, pero no me ven. Hola, Hola. Yolanda. Hola. Ya. Tengo la mitad del bote ya. Rico, coge el otro. Sensory. I've seen this before. Sí. Voy a ir a ver entonces las. Ya. El Nico me está llamando. Con Dunkin' Donuts te pones. I was about to text you. Yeah.
So sweet. I'm sorry. So cute. What's his name? Her name's Charlie. Charlie. Oh, hi Charlie. Hi Charlie. Hi Charlie. Bye. Bye. Thank you.